Ani loge rok. Nirok ano sini baya khona. Ang khe ani totoi ni bai ni bwsajwk. Chwng waisa phuru boni bagwi kaham hwnya de. Bo aswk borok hamya si. Ang tabok boni real face phunuknai. Ang sabrwng brwng boni no phai brwng mai ma chaya. Maggie thaisa bai si opung opung bandwi charwjago. Phai brwng brwng manwi bo ma huo. Seler ma khe, seler kotorma khe, bo si kwsrang si goseo. Ang tabok ani totoi ni tongmung kaisa kaisa khe sai khwna rwnai. Bo waisa phuru twmani engineer bai pengjakya wng ang tini sai khwna rwnai. Ani ex kwmwi sajwk hata cha khai kham phaigra di hi bo si chini ni jaga si song kwbangma khe khai kham phailaha. Ako cha pha khai rwngya wngra laha, haphano mai chani hi achuk laima si. Mui kwkham mai kwkham khe se cha rw philang kho nograi rokno. Ako mui kwkham mai kwkham hi phale tong si thung, haphano sar sa tongma le boni loge rok bai gora khai rohorjak pho hi. Ani ex kwmwi ni buma no si petini buri hi hwn rw laha. Nwng ba kotorma si ble, tini ang mami songcha rwmani se opung liya na. Jero rok ba bosta bosta songcha rwi tong se isi opung na liya na ble. Hakhe bo hwna ha. Pura ba thwima dwkna ha ble, nwng ba twma se thwiba rwng liya wngna ang bo. Hakhe bo hwna ha. Ai rok khe si hwn ha, khe ba ani ex kwmwi bo nuk laha, khwna laha, hwnkhe ba swba le peng sinai bo. Aswk hai si, hwnkhe ba pengjak liya wng ha ko. Omo kaslwi, omo kaslwi, kaslwi rwna hingo si si samung khairwi samung paima le isi rwliyo, ale joliya de. Omo shoes bo Nike brand ni rwna hingo si si isi rwliyo. Omo bo, omo bo. Jole o. Hakhe se ang jole jole ma tongo totoi no. Haphano boni channel no don't forget to like, subscribe and share.